Welcome to Nagamese with Naga Chukri. Lesson 38. Where to use ke and ki. I've slowed down the speed of my speaking for the sake of those learning English. Let's get into today's lesson. From lesson 36, you have already learned what is tai ke. It means her or him, and which has just one syllable in English, but has two syllables in Nagamese. So what I'm trying to make you understand is, when it comes to tai ki, these two words may sound like two syllables of a single word when speaking out because of different tribal accents here in Nagaland. But know that these two are two separate words in Nagamese. In English, it means, "What did she?" When you hear some people saying, "Tai ki koi dibi," they mean to say, "Tai ke koi dibi." It means, "Tell him or her." If you are a Naga who is fluent in Nagamese, you'll easily understand what they mean by the sentence they use, because we Nagas understand easily from which tribe a person is from their accents. But if you're new to this language and you are a perfectionist when it comes to spellings, then you might question, why did he use tai ki instead of tai ke? Because tai ki koi dibi means, "What did tell him?" And it doesn't make sense. It has to be tai ke koi dibi, which means tell him or her. Yet there's nothing wrong in having accents. Everyone in some way does. But in order for you to understand, I've put her or him with a hyphen, which is just one word with two syllables, and what did she without a hyphen, which is two separate words with one syllable each. In English, it's quite easy to distinguish between tai ke and tai ki, because these two sounds totally different, so also is the meaning. But when it comes to Nagamese, tai ke and tai ki may confuse new learners a little when they hear Naga people speaking with an accent. So this explanation is just an information for you to have an extra knowledge. Let's look into a few examples where ke and ki is used. Moi ke miss kurishe? Did you miss me? Moi ki miss kurishe? What did I miss out? Moi ke jane? Do you know me? Moi ki jane? What do I know? Tai ke koishe, told her. Tai ki koishe? What did he say? Tai ke hudishe? I asked her. Tai ki hudishe? What did she ask? Tai ke pathaishe? I sent him. Tai ki pathaishe? What did he send? Tai ke kobo? Will tell him. Tai ki kobo? What will he say? So, in simple term, tai ke is her or him, and tai ki is what did she. Now let me help you speak and pronounce the given sentences step by step. Moi ke miss kurishe? Moi ke miss kurishe? Moi ke miss kurishe? Did you miss me? Moi ki miss kurishe? Moi ki miss kurishe? Moi ki miss kurishe? What did I miss out? Moi ke jane? Moi ke jane? Moi ke jane? Do you know me? Moi ki jane? Moi ki jane? Moi ki jane? What do I know? Tai ke koishe? Tai ke koishe? Tai ke koishe? Told her. Tai ki koishe? Tai ki koishe? Tai ki koishe? What did he say? Tai ke hudishe? Tai ke hudishe? Tai ke hudishe? I asked her. Tai ki hudishe? Tai ki hudishe? Tai ki hudishe? What did she ask? Tai ke pathaishe? Tai ke pathaishe? Tai ke pathaishe? I sent him. Tai ki pathaishe? Tai ki pathaishe? Tai ki pathaishe? What did he send? Tai ki kobo? Tai ke kobo? Tai ki kobo? Will tell him. Tai ki kobo? Tai ki kobo? Tai ki kobo? What will he say? Aji nimite iman hi hobo. That's all for today. If this lesson was helpful, you can comment below to let me know. Take care and see you in the next class.